Haˍleˍluˇyaˍ, haˍleˍluˇyaˍ, haˍleˍluˇyaˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ yaˇ awˬ pon nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ meuˇ awˬ meuˇ k'awꞈ hpehꞈ la peuˬ leh, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ nawˬ laꞈ sheh awˬ hk'aw lo cawˬ ve hk'a shuˍ, maˇ hpehꞈ tawˆ la tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ nawˬ te laˇ peuˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ na yuˬ g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ haꞈ shaˉ g'uiˬ sheh k'ai laˇ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve meh htaꞈ peu leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. Haˍleˍluˇyaˍ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi leh, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ la tuˬ ve awˬ pon awˬ yanˇ neˇ la jaˇ peuˬ lawˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ ve hpawˇ lo gaˬ la taˍ peuˬ ve yoˬ. Aˬ suhˉ teˇ nyi, 31 nyi, hiˉ ha pa htaˇ, Afghanistan mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo miˬ hiˆ ve chaw 800 g'aˇ hpaˆ suh leh, 3000 g'aˇ hpaˆ naˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ yawˇ laˬ paˇ neˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ miˬ g'aˇ hteꞈ hiˆ tuˬ yoˬ. Teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ naˬ beuˬ gaˬ la tuˬ yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ i k'ai yawˇ k'ai leh, haiˬ ve awˬ ceuˬ biˇ la tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ laˬ paˇ neˇ gaˬ k'o awˬ hk'e leh, ngaˬ lehˬ Hkriꞈ yoˬ k'oˆ leh tawˆ la tuˬ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ kaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Hk'e te k'o, chi ve nyiˇ nyi shehˆ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, yaꞈ nyi ha pa suhˉ awˬ nyi ponˬ laˬ ve nyiˇ nyi htaˇ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ le tehꞈ k'o, ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ taˇ chi leˆ meuˇ hpehꞈ yaꞈ myoˇ nehˬ, cawˬ buˉ hk'aˆ teˇ hk'aˆ lo ngaˬ lehˬ Meˍsiˉyaꞈ yoˬ, Yeˍsuˆ yoˬ k'oˆ leh awˬ hk'e, aˉ poꞈ k'aꞈ chi suh suh deh leh hpfuhˇ ehˍ deh leh, bon yehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh tawˆ la chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ Laˇ huˍ hkawˇ mehˍ, Laˇ huˍ yaˇ, Yeˍsuˆ yoˬ k'oˆ leh yawˇ hk'aw yawˇ k'oˆ chehˇ ve kaꞈ tawˆ laˇ-oˬ mehˍ. Chi teˇ hkui meuˇ hpehꞈ yaꞈ nehˬ awˬ hk'aw lo, cawˬ buˉ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo tawˆ laˇ-oˬ mehˍ le. Toˇ hehˆ puiˉ hk'aw ve teˇ kaˬ haꞈ, yaꞈ k'aw paiˇ ve bon yehˬ teˇ maˬ maˇ heˆ, a ciˉ hehˆ puiˉ hk'aw ve teˇ maˬ haꞈ, chaw naˬ kaꞈ laꞈ sheh htawˇ laˇ k'o kaꞈ na-e ve ceˇ. Hk'e te leh chaw naˬ teˇ hpaˍ kaꞈ chi lehˬ Yeˍsuˆ yoˬ, ngaˬ haꞈ na-e laˇ poˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e, bon yehˬ awˬ hk'aw lo deˇ daꞈ chehˇ ve kaꞈ g'a mawˬ mehˍ le. Hk'e te leh aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'o, nawˬ Yeˍsuˆ maˇ heˆ, Yeˍsuˆ ve awˬ ha kaꞈ maˇ shuˍ tehꞈ k'oˆ leh, cawˬ buˉ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ k'oˆ piˇ htaˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ ha chi aˬ tuˉ awˬ ngaˬ awˬ tehˬ ma ve k'oˆ leh, chi teˇ hkui hpehꞈ la chehˇ taˍ peuˬ mehˍ le. Hk'e te k'o, yaꞈ nyi yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve chaw, yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ la peuˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ g'aˇ ciˇ piˇ daꞈ gaˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ gaˬ-oˬ. Hk'e k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ve Eˍdeˍhko awˬ baˬ hpawˇ lo tawˆ la ve iˉ kaˆ lawˬ awˇ lawˬ ve, Uˉfaˍlaˆ iˉ kaˆ lawˬ kaꞈ fiˍ-oˬ. Nyiˇ hk'awꞈ shehˆ hk'awꞈ gaˬ-oˬ le fiˍ teh ve, chi beuꞈ te luˬ k'ehˬ cawˬ le. Hk'e te k'o, chi ve awˬ hk'aˬ hk'e ve htaꞈ te tuˬ le k'o, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ ve maꞈ poˍ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ laˬ tuˬ awˬ pon yaꞈ k'aw gu taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te k'o, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Gaˍliˍlehˇ iˉ kaˆ lawˬ, lawˬ hkawˇ te leh, mvuhˇ ve suh ve laˇ tsuhˇ, suh ve iˉ kaˆ lawˬ hk'a gaˬ, iˉ kaˆ awˬ suhˍ nyiˉ hpehꞈ peuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ yawˇ ve kawˆ htaꞈ yuˬ leh, iˉ kaˆ tawˆ kuiˬ lawˬ hkawˇ lo ngeuˍ baˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ awˬ suhˍ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e, yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo biˇ la poˬ. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ k'oˆ ve hk'e, maˇ nawˆ cehˬ leh awˬ paˇ awˬ kui ve suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi-oˬ tehꞈ k'oˆ ve, maˇ nawˆ cehˬ k'oˆ ve chi Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ k'oˆ ve, awˬ paˇ awˬ kui ve suhˆ cehˬ k'oˆ ve Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ve awˬ paˇ awˬ kui ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ ve. Hk'e pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'e leh Iˉsaˍreˍlaˆ ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn htaꞈ, venˇ chi g'ehˇ ve mvuhˇmiˬ chi g'ehˇ ve awˬ lawn, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi miˬguiˬ hkawˉ hk'aˇ hk'a peu-eˬ, miˬguiˬ jawˇmawˇ hk'a peu-eˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ anˇ lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ te mawˬ leh, sheˉ lai lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ tawˆ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te k'o, Siˉnaˆ hk'aw ponˬ laˬ htaˇ Moˉseˍ piˇ yaꞈ tawˇ hkawˇ yuˬ kuiˬ Siˉnaˆ hk'aw, Moˉseˍ ve awˬ moˍ yaˇ hk'a peu-eˬ jehˇ kuiˬ awˬ ti oˇ ve htaꞈ awˬ hawˉ lo peꞈ a laˇ leh, haˉ pui shehˉ tawˆ ve hk'a biˇ te leh awˬ hk'e, shiˉ naˆ hk'aw teˇ hk'aw ma ve haˉ pui shehˉ tawˆ peuˬ mehˍ. Hk'e pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi maꞈ hk'aˬ hk'e te bawˆ k'aꞈ bawˆ maˇ haˍ g'awˇ k'oˆ ve, a suhˉ htaˇ a nyi hk'awꞈ htaˇ taˍ leh maꞈ bawˆ la ve, yaꞈ nyi hk'a gaˬ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ maˇ haˍ g'awˇ k'ai k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, Maꞈhtehˍ liꞈ 21 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ piˉ laꞈ ehˉ htaꞈ ciˇ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ ve taˍ muiˬ hpeꞈ haꞈ loꞈ e ve awˬ lawn htaꞈ caˆ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ ve taˍ muiˬ hpeꞈ haꞈ Yeˍsuˆ loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, Hoˍsaˍnaˍ, Hoˍsaˍnaˍ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hk'aw lo laˬ ve hkawˉ hkanˇ k'oˆ leh awˬ hk'e g'aˇ hteꞈ kuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, Yeˍsuˆ loꞈ e ve yehˬ miˉ hpeꞈ oˇ ve chi awˬ hk'e leh, shi yehˬ miˉ tehꞈ k'oˆ ve mehˍ le, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ ve mehˍ. Shi yehˬ miˉ peu leh, Gaˍyuˆnaˍ tehꞈ k'oˆ ve ha k'aˉ ve yehˬ miˉ tehꞈ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ mehˍ le. Chi pa taw leh chi ve yehˬ miˉ chi ve teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la peuˬ le tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ nyi htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ ve yehˬ miˉ awˬ lawn htaꞈ dawˇ nyi chehˇ ve, Muˍsaˍlehnˍ teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ ve yehˬ miˉ Yeˍsuˆ loꞈ la muiˬ ve htaꞈ dawˇ nyi chehˇ ve, hk'e k'o Yuˇdaꞈ ve awˬ liˇ yuˬ paˍ, Yuˇdaꞈ chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ, piˇ Meˍsiˉyaꞈ laˬ tuˬ ve yehˬ miˉ hpeꞈ awˬ lawn htaꞈ dawˇ nyi leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo hpaˍ shaˍ nyiˇ ceuˬ shehˆ ceuˬ ve chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ ve mvuhˇmiˬ ve yehˬ miˉ hpeꞈ awˬ lawn htaꞈ dawˇ nyi chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yawˇ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ haꞈ k'awꞈ henˇ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ miˉ chi ve awˬ hk'e Yeˍsuˆ loꞈ e tuˬ ve yehˬ miˉ chaw, hoˆ hk'aˇ, hpaw hk'aˇ, hoˆ hk'aˇ te ve chi kaꞈ laiˉ pawˆ gaˬ ve yoˬ le. A ma htaꞈ pa taw leh k'oˆ k'o, awˬ lawn uiˍ ve htaꞈ pa taw leh chi hk'e te chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. A ma pa taw leh, hoˆ hk'aˇ ve k'oˆ ve leh AD 810 hk'awꞈ htaˇ Muˍsaˍlehnˍ, chi ve Yeˍsuˆ k'awꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ 810 hk'awꞈ htaˇ, Muˍsaˍlehnˍ k'awꞈ uiˍ la ve htaꞈ pa taw leh, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ ve yehˬ miˉ hpeꞈ, shi yehˬ miˉ leh ha k'aˉ puiˉ ve yehˬ miˉ chi ve htaꞈ Muˍsaˍlehnˍ ve teˇ hpaˍ hoˆ tiˍ taˍ ve yoˬ le. 810 hk'awꞈ htaˇ Muˍsaˍlehnˍ hoˆ tiˍ taˍ ve, Yeˍsuˆ piˉ laꞈ ehˉ ciˇ leh loꞈ e ve yehˬ miˉ oˇ ve htaꞈ Meˍsiˉyaꞈ k'awꞈ laˬ tuˬ ve htaꞈ dawˇ hkiˉ ve pa taw leh Muˍsaˍlehnˍ awˬ moˍ hoˆ tiˍ taˍ ve yoˬ mehˍ. Hk'e te leh AD 1002 hk'awꞈ htaˇ k'awꞈ gaˬ leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ uiˍ la ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ miˉ oˇ ve htaꞈ, shi yehˬ miˉ ha k'aˉ puiˉ ve yehˬ miˉ oˇ ve htaꞈ k'awꞈ hpaw piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Teˇ pawˆ AD 1087 hk'awꞈ htaˇ gaˬ leh, Saˍlaˍmonˍ miˇ jiˇ jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ taˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve hpaˇ k'awꞈ taˆ la ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ hoˆ taˍ ve yoˬ le. Peuˬ leh, 1541 hk'awꞈ AD hk'aw lo gaˬ htaˇ, Saˍlaˍmonˍ tehꞈ k'oˆ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ taˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw ve yoˬ. Peuˬ leh, 1967 hk'awꞈ, Saˍlaˍmonˍ jawˇmawˇ chi ve 1541 hk'awꞈ htaˇ, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpaw taˍ ve htaꞈ Saˍlaˍmonˍ jawˇmawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ hoˆ ve, k'awꞈ hoˆ ve awˬ hk'aw lo 1967 hk'awꞈ, Jawˬ ha pa gaˬ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ hkawꞈ nyi ve maꞈ bawˆ ve teˇ pawˆ k'awꞈ te ve, maꞈ bawˆ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ hkawꞈ mvuhˇmiˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ bawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, hkawꞈ nyi awˬ hk'aw lo ceh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'awꞈ bawˆ g'a e leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ oˇ ve htaꞈ k'awꞈ g'a hk'awꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw lehˬ, chi hoˆ taˍ ve yehˬ miˉ htaꞈ k'awꞈ hpaw-a tehꞈ k'oˆ ve htawˇ, baˬ taˍ yeˇ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ k'awꞈ k'oˆ daꞈ leh, chi ve htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hoˆ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi ve awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ loꞈ e muiˬ ve yehˬ miˉ hpeꞈ, ha k'aˉ puiˉ ve yehˬ miˉ, Gaˍyuˆnaˍ teˇ g'aˇ peuˬ leh, shi yehˬ miˉ tehꞈ k'oˆ ve chi ve, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ la peuˬ le. Yeˍsuˆ lehˬ AD 30 hk'awꞈ htaˇ loꞈ e taˉ ve yehˬ miˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o yehˬ miˉ chi teˇ maˬ awˬ hk'e leh, yehˬ miˉ chi teˇ maˬ teˇ pawˆ hk'aˬ hk'e tu tu e htaˇ ve yehˬ miˉ le k'awꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, BC 441 hk'awꞈ, Yeˍraˍmiˆ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ taˍ kawˍ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ cawˬ taˍ ve yehˬ miˉ hpehꞈ ve lawˬ le. Hk'e te leh, yehˬ miˉ chi ve teˇ maˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ hpehꞈ la peuˬ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, 2024 hk'awꞈ, a nyi hk'awꞈ htaˇ le, chi hk'awꞈ 2025 hk'awꞈ, 2024 hk'awꞈ htaˇ, chi ve shi yehˬ miˉ tehꞈ k'oˆ ve ha k'aˉ puiˉ ve yehˬ miˉ k'oˆ ve chi ve htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ iˉ kaˆ tcuhˉ kuiˬ ve paˆ dehˬ lonˉ te leh, oˇ ve htaꞈ tcuhˉ loꞈ e ve pa taw oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo iˉ kaˆ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ iˉ kaˆ pehˬ yehˇ ve. Hk'e te leh chi ve teˇ hk'aˇ lo shi yehˬ miˉ k'oˆ ve taˍ muiˬ hpeꞈ chi teˇ hk'aˇ iˉ kaˆ oˇ ve paˆ tawˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'e te leh iˉ kaˆ hpawˇ ve chaw teˇ hpaˍ ca nyi leh, k'awꞈ duˇ nyi k'awꞈ te k'awꞈ te nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve chi teˇ hkui cawˬ taˍ ve shi yehˬ miˉ oˇ ve awˬ hawˉ lo 30 peˍ hk'e k'awꞈ naˉ ve go teˇ hpaˍ leh yehˬ miˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ mawˬ ve law tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o yehˬ miˉ chi awˬ htaꞈ te-a ve yehˬ miˉ awˬ hk'e leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ te-a ve, Yeˍsuˆ loꞈ-e ve yehˬ miˉ chi awˬ hk'e leh, chi teˇ hkui te taˍ ve yehˬ miˉ awˬ hawˉ 30 peˍ cawˬ kuiˬ lo, awˬ tehˬ awˬ na ve yehˬ miˉ oˇ kaˬ lo cawˬ law k'oˆ ve hk'e te leh, iˉ kaˆ loꞈ-e leh paˆ la pa taw yehˬ miˉ oˇ ve, yehˬ miˉ oˇ ve haˉ pui shiˍ te leh hk'a dehꞈ hk'a yehˬ kawˍ taˍ ve htawˇ, awˬ hawˉ lo paˆ laˇ-oˬ law mehˍ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Paˆ-oˬ, paˆ laˇ-oˬ law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'e te leh, yehˬ miˉ chi ve teˇ maˬ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chaw uiˍ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ duˇ nyi leh te nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, go chi ve htaꞈ k'awꞈ yaꞈ-e leh, oˇ yehˬ miˉ Yeˍsuˆ loꞈ-e ve yehˬ miˉ chaw coˇ miˬ k'oˍ hawˉ 30 peˍ hk'e naˉ law, chi go chi htaꞈ k'awꞈ yaꞈ-e htaˇ gaˬ leh awˬ hk'e leh, Shiˉloꞈ g'uiˬ po Baˍtiˍmehˇ ve mehˆ cuˉ paˍ htaꞈ iˉ kaˆ tsuhˇ tcuh meuˍ ve, Shiˉloꞈ g'uiˬ po oˇ ve Shiˉloꞈ g'uiˬ po kaꞈ k'awꞈ cawˬ shawꞈ law ce awˬ hawˉ. Hk'aˬ hk'e te leh chi hk'e te cawˬ g'a ve le k'oˆ k'o, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ taˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Shiˉloꞈ g'uiˬ po chaw Yeˍsuˆ a tuˬ te taˍ ve pa taw leh, hk'aˬ hk'e k'awꞈ te le k'oˆ k'o, kaˇ lonˉ ma te leh jeꞈ te leh hk'a biˇ g'awˬ keu leh k'awꞈ te taˆ la leh, chi beuꞈ mehˆ shiˍ hk'oˆ mawˬ taˍ ve chi awˬ htaꞈ ceh ve chi awˬ hk'e leh, awˬ hoꞈ awˬ ha aˉ g'uiˬ ha ceh te-a ve law ce awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Hk'e te leh Shiˉloꞈ g'uiˬ po chi awˬ hk'e leh, yaꞈ nyi kaˍ baˆ oˍ laˍ peˆ iˉ kaˆ lawehˇ kuiˬ ve awˬ ti, mvuhˇmiˬ hk'oˆ liꞈ guiˇ htaˇ iˉ kaˆ lawehˇ meuˍ ve g'uiˬ po oˇ hk'e le ve hui te k'o, nyiˇ maˬ g'a law ce. Hk'e te k'o awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi awˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ hpawˇ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ taˆ la k'o, Shiˉloꞈ g'uiˬ po kaꞈ hoˆ baˬ tcuh ve, hk'e k'o, 38 hk'awꞈ naˬ leh g'uiˬ po oˇ ve htaꞈ kaꞈ Beˍdeˍsaˍdaˆ g'uiˬ po kaꞈ hoˆ baˬ tcuh ve, hk'e k'o jawˇmawˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ taˆ la k'o k'awꞈ yuˬ k'awꞈ yuˬ k'awꞈ hpaw baˬ ve, oˇ hk'e tiˉ te laˬ chehˇ ve law. Hk'e k'o neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve kanˉ chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ te taˍ ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ k'oˆ ve htaꞈ maˇ mawˬ tcuh gaˇ leh, teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ g'aˇ hteꞈ hoˆ baˬ leh te luˬ tuˬ awˬ pon ceh hpehꞈ chehˇ ve law mehˍ le. Chi pa taw leh neˇ haiˬ chi awˬ hk'e hk'aw yuˬ tuˬ tiˇ pehˍ tuˬ te luˬ tuˬ awˬ pon ceh laˬ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi yehˬ miˉ chi ve teˇ maˬ awˬ hk'e awˬ hawˉ lo paˆ tawˆ la chehˇ-oˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te k'o, chi ve yaꞈ k'aw chi ve teˇ maˬ awˬ hawˉ lo yaꞈ k'aw lonˉ k'awꞈ cawˬ leh coˇ, chi ve Shiˉloꞈ g'uiˬ po chi awˬ ceuˬ yaꞈ k'aw k'awꞈ te k'ai leh, k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, coˇ paˉ lo k'awꞈ taˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Shawˉlaˆ moˍ ve bon yehˬ lonˉ te kuiˬ awˬ hawˉ lo k'awꞈ gaˬ-oˬ ve law awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Hk'e te leh oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ Shawˉlaˆ moˍ ve bon yehˬ te kuiˬ chi awˬ hk'e leh, moˍ shaˍ liˍ teˇ hpaˍ ve yawˇ ve baˬ liꞈ cawˇ yehˬ lonˉ te taˍ ve, oˇ ve awˬ ti awˬ hawˉ lo gaˬ-e ve. Hk'e k'o awˬ ti awˬ hawˉ oˇ ve chi awˬ hk'e leh, a mvuh awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o paˆ tawˆ a laˇ htaˇ gaˬ k'o awˬ hk'e leh, oˇ kaˬ lo Shawˉlaˆ moˍ ve bon yehˬ te kuiˬ awˬ ti htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ la leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw bon yehˬ g'a k'awꞈ te tuˬ ve awˬ yanˇ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la tuˬ law tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ lo chi teˇ hkui hpehꞈ la chehˇ ve awˬ lawn htaꞈ nyi htaˇ, chi hk'e g'a mawˬ peuˬ mehˍ le. Chi ve awˬ hk'e leh, 2024 hk'awꞈ htaˇ hk'a dehꞈ duˇ nyi leh, chi teˇ hkui Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ve naˆ yoˆ te chehˇ ve Beˍjaˍmenˍ Naˍtaˍyaˍhuˆ awˬ to kaꞈ loꞈ-e leh k'awꞈ tawˆ la leh, chi teˇ hkui hk'a peu-eˬ teˇ pawˆ k'awꞈ hoˆ taˍ ve awˬ lawn sha taˇ chi ve teˇ maˬ htaꞈ moˍ shaˍ liˍ chaw maˇ g'a k'ai tuˬ, hk'aˬ ve chaw maˇ g'a k'ai tuˬ ve, yawˇ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh, taꞈ iˉ mawꞈ k'aw maˇ ngaˇ ngaˇ te leh chehˇ taˍ leh nyi taˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve law mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, Shiˉloꞈ g'uiˬ po chi awˬ hk'e Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 9 maˬ ka naˆ 7 maˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ le. Chi ve awˬ hk'e leh Baˍtiˍmehˇ ve mehˆ shiˍ htaꞈ iˉ kaˆ ca suhˇ baˬ kuiˬ awˬ ti chi awˬ, miˬ k'oˍ hawˉ 30 peˍ awˬ hawˉ lo chi beuˆ kaꞈ chi teˇ hkui k'awꞈ mawˬ peuˬ tehꞈ k'oˆ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ ve Beˍjaˍmenˍ Naˍtaˍyaˍhuˆ awˬ to k'ai leh, hk'a dehꞈ yehˬ miˉ oˇ ve htaꞈ k'awꞈ hoˆ taˉ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ peuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Yaˍhkaˍriˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 14 maˬ, ka naˆ 4 maˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh teˇ hkui g'aw nyi shaˍ le. Yaˍhkaˍriˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 14 maˬ, ka naˆ ehˉ 4 maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le naˍ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'aw nyi shaˍ le. Oˇ htaˇ yawˇ lehˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo cawˬ ve Shaˍlonˍ hk'aw hk'oˆ huˉ chehˇ taˍ tuˬ yoˬ. Shaˍlonˍ hk'aw pui lehˬ, nyiˇ hkoˇ hpehꞈ k'ai leh, awˬ kaˍ lo lawˬ hk'oꞈ lonˉ teˇ maˬ cawˬ tuˬ yoˬ. Hk'aw pui oˇ ve teˇ hkoˇ baˆ lehˬ, awˬ na hpawˇ lo jiˆ taˆ e leh, awˬ nu ve teˇ hkoˇ baˆ lehˬ, awˬ hawˉ hpawˇ lo jiˆ yaꞈ e tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, a suhˉ teˇ nyi Shaˍlonˍ hk'aw pui oˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Shaˍlonˍ hk'aw oˇ ve hkoˇ yoˬ mehˍ. Nyiˇ hkoˇ baˆ hpehꞈ-oˬ, chi teˇ hkui tawˆ la-oˬ mehˍ le. Shaˍlonˍ hk'aw nyiˇ hkoˇ baˆ hpehꞈ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hpehꞈ ve chi awˬ hk'e leh maˇ hpehꞈ jaˇ sheˍ. Aˉ laˬ hk'e teˇ loˍ, teˇ loˍ hk'e ceh te leh zuhˬ hpawˇ teˇ k'o peꞈ yaꞈ ve hk'aw hk'a peu-eˬ ve yoˬ le. Hk'a peu-eˬ peꞈ yaꞈ leh hk'a peu-eˬ mawˬ poˬ hk'e k'o, Shaˍlonˍ hk'aw chi Yeˍsuˆ yawˇ laˬ paˇ neˇ k'o, Shaˍlonˍ hk'aw hkoˇ la k'o, oˇ Shaˍlonˍ hk'aw hkoˇ a kuiˬ awˬ ti lo yawˇ k'awꞈ yaꞈ la leh ca k'awꞈ huˉ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, oˇ kaˬ lo laˬ tuˬ yoˬ. Oˇ kaˬ lo laˬ k'o, a sheh htaˇ ve shi yehˬ miˉ tehꞈ k'oˆ ve yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ pawˆ piˇ laˬ ehˉ chi leh loꞈ e kuiˬ ve yehˬ miˉ oˇ ve htaꞈ k'awꞈ hpaw baˬ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'awꞈ loꞈ e leh uˉ peunˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve caˇ liꞈ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ ve law mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ law mehˍ le chi hk'e ve teˇ hpaˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui biˇ la peuˬ. Hk'e te leh awˬ hk'e, biˇ la peuˬ ve awˬ lawn chi awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, hk'a faˉ taˍ ve awˬ ceuˬ, hk'a beh taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ tawˆ la tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve mehˍ le. Liꞈ hpu hk'aw lo faˉ taˍ ve beh taˍ ve hk'a peu-eˬ g'a tawˆ la piˇ tuˬ ve k'oˆ ve. Hk'e k'o Yeˍsuˆ yawˇ ca k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ la peuˬ htaˇ, hk'a biˇ a sho-eˬ htaˇ kaꞈ taˍ leh faˉ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh chi teˇ hkui a yeˇ uiˍ jaˇ ve le. Shu kaꞈ maˇ k'oˆ daꞈ haˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ cawˬ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ maˇ k'oˆ sheˍ ve, faˉ taˍ ve jawˇmawˇ aꞈ taˍ taˍ leh hk'a peu-eˬ faˉ taˍ ve, chi ve a nyi hk'awꞈ 2021 chi hk'awꞈ 2025 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo chaw teˇ hpaˍ chi ve miˬ k'oˍ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh miˬ hawˉ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ duˇ nyi tehˆ nyi leh te nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ chi awˬ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ tehˆ nyi ve chaw, Yeˍsuˆ laꞈ ka htaꞈ kuiˬ ve awˬ hawˉ coˉ awˬ hawˉ awˬ k'oˍ hk'e le cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ g'a shiˍ la ve ceˇ. Oˇ hk'e te leh, chaw te leh k'awꞈ duˇ leh loꞈ e nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, coˇ miˬ k'oˍ hawˉ 15 peˍ awˬ hawˉ paˇ awˬ, Yeˍsuˆ laꞈ ka Gawˇlaˇgawˇtaˆ hk'aw htaꞈ ve, Yeˍsuˆ laꞈ ka htaꞈ kuiˬ teˇ hk'aˇ hteˇ te leh, coˇ miˬ k'oˍ hawˉ haˉ pui hk'aw a ve haˉ pui beh a ve, oˇ ve kaꞈ peꞈ hkoˇ e leh, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ chi ve laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo tawˆ la ve jawˇmawˇ boˬ jiˇ teˇ g'aˇ, Yeˍsuˆ ve nyi kuˇ aꞈ geh juˆ ve teˇ htaˇ iˉ kaˆ leh awˬ suhˍ tawˆ yaꞈ la leh, Yeˍsuˆ ve laꞈ ka chi ve htaꞈ yaꞈ e ve, yaꞈ e leh coˇ laꞈ ka awˬ hkuiˉ puiˍ miˬ k'oˍ hk'aw loꞈ e ve, miˬ k'oˍ hk'aw k'awꞈ loꞈ e leh, coˇ haˉ pui Yeˍsuˆ shaˉ chi htaˇ miˬ hiˆ ve k'oˆ ve, miˬ hiˆ ve awˬ hk'aw lo kaˍ laˍ kaˍ kaꞈ nyiˇ hkoˇ baˆ k'ai ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka htaꞈ tehꞈ kuiˬ awˬ hawˉ paˇ haˉ pui hk'aw ve kaꞈ nyiˇ hkoˇ baˆ hk'e te peꞈ e leh, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ chi ve ce yaꞈ e leh coˇ awˬ hawˉ 15 peˍ awˬ hk'aw lo piˉ nyaꞈ tawˇ hkawˇ taˇ k'oˍ teh taˍ law ceˇ. Chi teˇ hkui g'a mawˬ mehˍ le. 2025 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw jawˇmawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh, hoˆ tiꞈ a ve beh tiꞈ a ve awˬ lawn sha taˇ chi maˇ k'oˆ tawˆ sheˍ law mehˍ ve teˇ hpaˍ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ kaˬ lo k'ai ve chaw teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, Aˍmeˍriˆkaˍ chaw teˇ hpaˍ, ca mawˬ e ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ daꞈ ve awˬ hk'aw lo chi hk'e yaꞈ nyi chi hk'e te k'oˆ chehˇ peuˬ mehˍ le. Awˬ ha kaꞈ htawnˍ leh kaꞈ tawˆ la peuˬ law mehˍ. Hk'e te leh awˬ hk'e, Yeˍsuˆ ve laꞈ ka duˇ ti taˍ k'awꞈ hawˉ, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ k'awꞈ yaꞈ e leh, coˇ piˉ nyaꞈ tawˇ hkawˇ taˇ k'oˍ hk'oˆ awˬ suhˍ chi ma ma le, ce teh a law, awˬ suhˍ kaꞈ goˇ e k'ai-oˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ suhˍ oˇ ve htaꞈ k'awꞈ yuˬ leh, daꞈ hkawehˇ hkaˇ hk'awꞈ keu leh k'awꞈ tehˆ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ ma hpawˇ ve 24 yaꞈ hkehˍ nuˇ cawˬ law ceˇ. Yaˇ miˇ ma ve awˬ suhˍ hpawˇ ve, yaˇ miˇ ma hpawˇ ve, hk'e te hawˉ hk'aˆ paˍ hpawˇ ve awˬ naˍ baꞈ teˇ cawˬ ve. Hk'e k'o naˍ baꞈ teˇ ve awˬ suhˍ oˇ ve k'awꞈ tehˆ nyi ve k'o, chaw yaˇ ve awˬ suhˍ kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ law ceˇ. Chi pa taw leh oˇ ve awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve awˬ suhˍ yoˬ k'oˆ ve. Hk'e k'o Yeˍsuˆ chi awˬ hk'e leh awˬ tehˬ awˬ na naˍ baꞈ teˇ G'uiˬsha hpehꞈ a ve, G'uiˬsha ve awˬ suhˍ te leh pfuhˇ loꞈ la ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ loꞈ la htaˇ awˬ hk'e leh, Maˍriˆ ve g'oˇ peˬ hk'aw loꞈ e ve pa taw leh, Maˍriˆ ve awˬ suhˍ htaꞈ dawˬ ve, Maˍriˆ ve awˬ suhˍ htaꞈ dawˬ ve, Maˍriˆ ve cuˉ dawˬ pa taw, chi ve Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ ma ve awˬ pfuhˇ ma hpawˇ ve 23 yaꞈ hkehˍ nuˇ cawˬ law. G'uiˬsha hpawˇ ve k'o naˍ baꞈ teˇ ceuˬ tiˉ cawˬ ve. Chi pa taw leh, Yeˍsuˆ lehˬ hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ geh lo g'a taˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ leh, Maˍriˆ geh lo awˬ ha hpu te leh hu la ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ yaꞈ nyi mvuhˇmiˬ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ, tehˆ nyi paˍ saˍ laꞈ g'oˍ lonˉ mawˇ lonˉ teˇ hpaˍ, hk'a peu-eˬ g'a shiˍ peuˬ mehˍ le. Awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ leh laˬ htaˇ, Maˍriˆ ve g'oˇ peˬ hk'aw lo laˬ ve htaꞈ pa taw leh, yaˇ miˇ ma Maˍriˆ hui ve awˬ suhˍ 23 yaꞈ hkaiˍ nuˇ cawˬ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, oˇ kaˬ lo Yeˍsuˆ ve laꞈ ka awˬ hawˉ paˉ lo piˉ naˆ tawˇ hkawˇ taˇ k'oˍ teh taˍ ve htaꞈ kaꞈ mawˬ peuˬ. Hk'e k'o, oˇ ve htaꞈ kaꞈ maˇ yuˬ tawˆ g'a sheˍ le. Teˇ pawˆ hk'a dehꞈ k'awꞈ hoˆ taˍ leh, chaw htaꞈ maˇ k'awꞈ loꞈ-e peu ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn sha taˇ g'a kaˇ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e shaˍ tiꞈ taˍ cawˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tehˬ awˬ na laˬ paˇ neˇ yoˬ mehˍ le. Yaꞈ nyi ve Liꞈ hpu ve awˬ ti teˇ hpaˍ, miˬguiˬ ve taˍ maiˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh, miˬguiˬ ve paˍ htaꞈ vuiˬ teˇ hpaˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, biˇ la-oˬ lawˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui Yeˍsaˍceˍlaˆ liꞈ 44, Yeˍsaˍceˍlaˆ liꞈ 44 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ka naˉ 1 maˬ leh 2 maˬ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aw nyi shaˍ le. Yaꞈ sheh htaˇ ve chaw oˇ ve lehˬ, ngaˬ htaꞈ bon yehˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo cawˬ ve taˍ muiˬ hpeꞈ lo shiˍ k'ai laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ le, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ ve taˍ muiˬ hpeꞈ lo shiˍ k'ai laˇ ve k'o, Yeˍsuˆ piˉ laꞈ ehˉ ciˇ leh loꞈ-e ve chaw, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ ve taˍ muiˬ hpeꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ chaw, Yeˍsaˍceˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 44 maˬ, ka naˉ 1 maˬ leh 2 maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw lo g'a mawˬ ve mehˍ le. Yeˍsaˍceˍlaˆ liꞈ 44 maˬ, ka naˉ 1 maˬ 2 maˬ htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ g'aw nyi sheˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ. Peuˬ leh Yeˍsaˍceˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 46 maˬ, ka naˉ 12 maˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ nyi htaˇ, uˉ peunˍ chehˇ ve jawˇmawˇ yaˇ lehˬ, yawˇ hk'aˇ yawˇ dawˇ tawˆ ve k'o, G'uiˬsha htaꞈ aˬ miˍ tuˉ taˇ ve taˇ tuˬ maˇ heˆ k'o, awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve taˇ tuˬ taˇ piˇ gaˇ ve k'o, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ ve taˍ muiˬ hpeꞈ htaꞈ yawˇ awˬ pon hpaw piˇ taˍ ve yoˬ. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ ve taˍ muiˬ hpeꞈ chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ awˬ pon hpaw piˇ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ piˉ laꞈ ehˉ ciˇ leh loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'e k'o, Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yeˍsuˆ maˇ laˬ sheˍ htaˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ laˬ k'o chi hk'aˬ teˇ hk'aˇ, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ ve taˍ muiˬ hpeꞈ, shi yehˬ miˉ hpeꞈ leh ha k'aˉ puiˉ ve yehˬ miˉ hpeꞈ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ loꞈ-e tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yeˍsuˆ awˬ tehˬ awˬ na loꞈ-e ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi ve awˬ hoˆ hk'a hpaw hk'a te chehˇ ve chi teˇ hkui hpaw hoˆ teh ve 500 hk'awꞈ hpaˆ gaˬ ve, 500 hk'awꞈ hpaˆ gaˬ ve oˇ ve htaꞈ teˇ teˇ hkui awˬ hawˉ lo paˆ tawˆ la chehˇ-oˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, miˬguiˬ hk'oˆ lo kaꞈ bon maˍ paˍ saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ tawˆ la le. Bon maˍ paˍ saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ bon maˍ chehˇ ve teˇ hpaˍ leh teˇ hpaˍ bon maˍ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le, g'aˇ hteꞈ k'oˆ daꞈ chehˇ ve teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ taˍ daꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, laiˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, g'a mawˬ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ gaˬ k'o, shaˉ hkiˆ hkanˍ paˍ chi awˬ moˬ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htaꞈ caw hoˆ tuˬ yoˬ. Chi shaˉ hkiˆ hkanˍ paˍ moˬ, moˬ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htaꞈ caw hoˆ tuˬ yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh, ngaˬ hui ve hawˆ tiˍ taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'ai baˬ taˉ leh, ngaˬ hui g'uiˇ k'ai chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi taˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, bon maˍ paˍ saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ moˬ hk'a shuˍ biˇ la peuˬ mehˍ. Moˬ hk'a shuˍ biˇ la peuˬ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui awˬ hk'e leh a shu htaꞈ chiˇ nyi cawˇ le. Yeˍsuˆ htaꞈ ceh tiˉ g'a chiˇ nyi ve mehˍ. Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ nyi ve ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ ca shiˍ hk'awꞈ la htaˇ g'a k'ai tuˬ leh, Yeˍsuˆ ve htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ lehˬ, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ biˇ lawꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi Shaˍlonˍ hk'aw kaꞈ hkoˇ-oˬ mehˍ le, awˬ tehˬ awˬ na mehˍ le. Shaˍlonˍ hk'aw hkoˇ-oˬ. Hk'e k'o Shaˍlonˍ hk'aw hkoˇ laˇ k'o, Yeˍsuˆ chi Shaˍlonˍ hk'aw hkoˇ peuˬ laˇ k'o, yawˇ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo teˇ hk'awꞈ le le, le teˇ hk'awꞈ ve teˇ pawˆ teˇ pawˆ chi September ha pa 22 nyi te leh, 29 nyi hk'a gaˬ suhˍ nyi hk'a gaˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw behˬ heh maˇ meuˆ pawehˇ te ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ kaꞈ, 9 ha pa 22 nyi aꞈ taˍ leh 23, 24, 25, 26, 27, 29, suhˍ nyi hk'a gaˬ behˬ heh maˇ meuˆ pawehˇ te tuˬ ve chi ve htaꞈ, behˬ heh maˇ meuˆ leh hk'aˬ hk'e g'a te meuˆ tuˬ ve kaꞈ, 22, 23 nyi maˇ gaˬ k'o maˇ shiˍ ve. Hk'e k'o teˇ hk'awꞈ le le kehˉ chi hk'awꞈ htu sha jaˇ ve k'oˆ ve ceh teˇ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi teˇ co maˇ ponˬ k'ai sheˍ htaˇ, awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve, chi teˇ co k'oˆ ve mehˍ le. Hk'e te k'o hk'e leh, Iˉsaˍreˍlaˆ ve loˆ laˇ yeˇ g'a ve mvuhˇmiˬ 1948 Hk'e te leh chi hk'awꞈ htaꞈ 2025 hk'awꞈ k'awꞈ shawˍ k'o, 77 hk'awꞈ biˇ ve, 77 hk'awꞈ biˇ ve k'awˇ ha pa awˬ hk'aw lo biˇ ve yoˬ. 77 hk'awꞈ. Hk'e k'o chi teˇ co maˇ ponˬ k'ai sheˍ htaˇ k'oˆ ve pa taw leh, yaꞈ nyi a shu teˇ g'aˇ kaꞈ nyi ma hk'aw lo heuˆ hiˆ naˇ naˇ, cheˇ cheˇ veˆ veˆ te chehˇ ve, k'awˇ ha pa chi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ chi sanˍ cheˇ, Yeˍsuˆ ca shiˍ hk'awꞈ la tuˬ le naˍ tehꞈ k'oˆ ve mehˍ le. Yoˬ maˇ k'oˆ mehˍ le ngaˬ, Yeˍsuˆ ca shiˍ hk'awꞈ la tuˬ ve chi teˇ yanˇ htaˇ caweh tuˬ le naˍ. Hk'e k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'e leh, maˇ ca hpehꞈ taˍ sheˍ, maˇ ca hpehꞈ taˍ sheˍ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le, nawˬ maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ laˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve pa taw leh, maˇ dawˇ maˇ gaˇ hpehꞈ chehˇ paˍ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ ve yoˬ. Hk'e te k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ 77 hk'awꞈ biˇ-oˬ, chi teˇ co maˇ ponˬ k'ai k'oˆ ve, teˇ co k'oˆ ve chaw 80 hk'awꞈ haꞈ shawˍ ve, Daˍviˆ jawˇmawˇ te laˬ daꞈ taˍ shawˍ leh, chi 80 hk'awꞈ, 70 hk'awꞈ awˬ kaˬ lo chaw chi awˬ maˇ ve suh peuˬ ve, 80 hk'awꞈ hpaˆ ve teˇ kaˬ teˇ g'aˇ mehˆ k'o maˇ choˬ. Chi pa taw leh chaw yaˇ ve a shaꞈ teˇ co 80 hk'awꞈ. Hk'e k'o chi teˇ co maˇ peuˬ k'ai sheˍ htaˇ k'oˆ k'o, chi hk'awꞈ kaꞈ shehˆ teˇ baˬ ha pa hk'aw k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ le naˍ, maˇ hpehꞈ la tuˬ le naˍ k'oˆ ve chi ngaˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ k'oˆ cheˆ maˇ g'a le. Yaꞈ hk'aˇ, aˬ htoꞈ ma ve le, nawˬ hui teˇ hpaˍ, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ pon taˇ hkuiˇ htaˇ chaw hk'awˇ laˬ ve hk'e, awˬ nyi awˬ haˉ oˇ ve gaˬ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ lawꞈ k'aw ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, chaw hk'awˇ hk'a shuˍ nawˬ hui geh laˬ tuˬ maˇ heˆ tehꞈ kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw chi hk'a dehꞈ chi hk'e k'oˆ taˍ ve mehˍ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hk'a k'oˆ k'ai ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˇ biˇ la ve maˇ cawˬ, biˇ la peuˬ mehˍ. Chi pa taw leh, Yeˍsuˆ ca shiˍ hk'awꞈ la tuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ shaw taˍ leh shaˍ tiꞈ taˍ leh, yaˇ miˇ haˉ teˇ chi g'aˇ ve awˬ hk'aw lo kawˆ faiˇ kaꞈ cawˬ leh, naˍ manˇ kaꞈ cawˬ leh shaw taˍ htaˇ, chaw haˉ paˍ laˬ leh hkehˉ caˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo loꞈ-e ve hk'e, Yeˍsuˆ ca shiˍ hk'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ geh teˇ geh mvuhˬ cawˬ kuiˬ lo ngaˬ hui htaꞈ chiˇ taˆ-e laˇ tuˬ ve htaꞈ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ maˇ gaˬ la shiˍ nyi hkui k'ai htaˇ, shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi hpiˇ nyi maˇ k'oˆ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve kanˉ htaꞈ maˇ jehˇ jehˇ te leh ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ maˍ yaˇ gaˬ-oˬ law mehˍ le. A ma hpaꞈ pa taw le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, a sho-eˬ teˇ paˉ hk'e chi mvuh mvuh maˍ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ law mehˍ. Chi ve teˇ paˉ lehˬ teˇ haˉ maˍ teˇ hkui maˍ kaꞈ yonˍ la ve chaw k'awꞈ cawˬ la-oˬ law mehˍ le, awˬ viˉ neˇ paˍ-oˬ. Chi pa taw leh nawˬ ngaˬ hui a hk'e le aˉ hk'aw teˇ chi aˬ htaˇ maˇ heˆ-oˬ law mehˍ. Lawˇ kiˍ yaˇ hk'aˬ teˇ hk'aˇ chehˇ k'o, teˇ hk'aˇ haˆ hpfuhˆ k'ai leh awˬ hk'e, teˇ g'aˇ g'a kaꞈ g'a, nyiˇ g'aˇ g'a kaꞈ g'a, Yeˍsuˆ ve awˬ lawn g'aˇ hteꞈ maˍ ve awˬ yanˇ gaˬ peuˬ lawˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ g'a ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ shawˉ hk'a na laˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ teh teh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ, awˬ leh meuˇ hpawˇ lo awˬ leh meuˇ hpawˇ gaˬ la peuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. A ma htaꞈ pa taw leh g'a shiˍ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve kaꞈ maˇ cawˬ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ maˇ cawˇ maˇ hui daꞈ te leh taˍ daꞈ ve, vaˇ daꞈ ve, tehˆ daꞈ ve, eˍ daꞈ ve k'oˆ ve ceh tiˉ hpehꞈ peuˬ ve hk'a shuˍ, bon hpawˇ ve kaꞈ chi hk'e teˇ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la chehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ gaˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, hk'aˬ hk'e te g'a shiˍ le tehꞈ k'oˆ ve k'o, yaꞈ nyi Buddha ဘာသာ maˇ k'oˆ, Hindu maˇ k'oˆ, Muslim maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ဘာသာ lonˉ uiˍ ve awˇ maˬ chi ve teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e k'oˆ daꞈ le k'oˆ k'o, cawˇ daꞈ hui daꞈ leh haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve te loˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ teˇ hpaˍ a nyi hk'awꞈ 24 hk'awꞈ shehˆ teˇ baˬ ha pa 13 nyi htaˇ, Singapore mvuhˇmiˬ awˬ lo yawˇ hui jehˬ daꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'oˆ leh, chi ve suh peuˬ ve cawˬ buˇ lonˉ teˇ g'aˇ chi hk'e k'oˆ ve mehˍ le, saˇ shiˆ cawˬ k'o, suh peuˬ ve cawˬ buˇ lonˉ chi hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, Buddha ဘာသာ kaꞈ Gawˇtaˍmaˆ maˍ kliˇ maˍ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha geh gaˬ tuˬ yoˬ k'oˆ leh oˇ ve hpaˇ k'oˆ aˉ ve mehˍ. Muˍsaˍleˍ kaꞈ Muˍhaˍmehˆ cuˇ leh G'uiˬsha geh gaˬ tuˬ ve, awˬ naˉ Hkriꞈ yaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha geh gaˬ ve k'oˆ ve, yawˇ hui chi awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ kehˉ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha lonˉ cawˬ shawꞈ ve oˇ ve htaꞈ Buddha ဘာသာ kaꞈ yonˍ chehˇ a ve, Muˍsaˍleˍ kaꞈ yonˍ chehˇ a ve, Hindu kaꞈ yonˍ chehˇ a ve k'oˆ leh, ဘာသာ yaˇ awˇ maˬ ve chi ve awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha geh gaˬ ve yoˬ k'oˆ leh, cawˬ buˇ lonˉ oˇ ve hpaˇ k'oˆ tawˆ leh, yawˇ ဘာသာ awˇ maˬ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ jehˬ daꞈ leh, 2024 hk'awꞈ shehˆ teˇ baˬ ha pa 13 nyi htaˇ, Singapore mvuhˇmiˬ lo chi hk'e te jehˬ daꞈ taˉ-oˬ ve mehˍ le. Chi hk'e te leh chi hk'awꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ tawˆ la le k'oˆ k'o, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ ka naˉ 22 leh 23, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ k'awˇ shiˍ ve chi htaꞈ coˇ caˇ leh g'aˇ hteꞈ g'aw laꞈ shawˍ k'aꞈ peꞈ laˇ peuˬ leh, k'a muiˬ liꞈ k'o ka naˉ ve k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 37, 165, 400, chi ve k'a K'ai leh paˇ htaˇ maˇ g'a k'o laꞈ shawˍ peꞈ laˇ. Bon maˍ paˍ shaˍ laꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ ha pa hpfuhˇ ngaˇ hinˉ peꞈ laˇ. Maˇ miˬguiˬ hpawˇ nyiˇ hinˉ g'a ca, htaiˇ miˬguiˬ hpawˇ ngaˇ ha g'a gaˬ-oˬ k'oˆ leh, maˇ maw maw k'o meh shehˉ awˬ teꞈ daˇ hpaw tuˬ yoˬ k'oˆ leh, yaꞈ nyi chi hk'e k'oˆ chehˇ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve. Ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ hpawˇ ve chi kaꞈ hk'a biˇ caˇ laˇ g'awˆ keu piˇ poˬ ve law le. Chi pa taw leh awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ yaˇ kaꞈ k'o, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve kanˉ te shaˍ hpaˇ teˇ hpaˍ tawˆ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve, ha pa hpfuhˇ ngaˇ hpaˇ peꞈ laˇ, hiˉ hpaˇ teˇ meunˍ peꞈ laˇ k'oˆ leh, yaꞈ nyi awˬ meh caˇ laˇ keu ve nyiˇ hinˉ g'a gaˬ-oˬ k'oˆ leh, hk'e k'oˆ a paˆ mehˍ. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'o a shu yawˇ ve g'oˇ peˬ awˬ pon ceh yawˇ dawˇ nyi k'o, nawˬ ve g'oˇ peˬ lehˬ nawˬ ve G'uiˬsha yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi teˇ hkui awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ yonˍ yeˬ maˇ yonˍ yeˬ ve, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve bon maˍ paˍ shaˍ laꞈ teˇ hpaˍ, aˉ yaˇ sheˉ lai ve teˇ hpaˍ tawˆ la tuˬ maˇ tawˆ la tuˬ ve k'oˆ ve yaꞈ nyi chaˬ nyi tehˆ nyi chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve law mehˍ. Chi htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ ca shiˍ hk'awꞈ la htaˇ nawˬ hpu shi hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ teˇ baꞈ k'ai yuˬ k'ai maˇ g'a mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui bon maˍ paˍ shaˍ laꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ hpu shi mawˇ jeˬ g'a caˇ ve a yeˇ maˇ uiˍ mehˍ le awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Nawˬ hui ngaˬ hui a yeˇ maˇ uiˍ. A ma pa taw leh nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo nawˬ hk'a dehꞈ maˍ, nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na nawˬ hk'a dehꞈ maˍ leh hk'a dehꞈ k'o Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ 20 yehˬ cawˬ k'o, bon maˍ paˍ shaˍ laꞈ teˇ g'aˇ caˇ maˇ peuˬ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. A ciˉ k'aꞈ taˇ dawˇ haˍ, hk'a dehꞈ hteˇ te a nyi le, caˇ maˇ peuˬ yaˇ. Hpu shi kaꞈ g'a yehˇ chehˇ-oˬ maˇ paw sha k'oˆ kaꞈ maˇ caˇ peuˬ le. Awˬ kaꞈ caˇ maˇ peuˬ. Hpu shi kaꞈ yehˇ lo yehˇ lo teˇ nyi pon teˇ nyi peꞈ laˇ chehˇ ve mehˍ le. Yehˬ 20 yehˬ cawˬ gaˬ k'o bon maˍ paˍ shaˍ laꞈ teˇ yehˬ k'a caˇ lawꞈ g'a ve. Chi htaꞈ pa taw leh bon maˍ paˍ shaˍ laꞈ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ bawˬ jaˇ leh kanˉ maˇ te te awˬ taˇ te. Pawˇluꞈ kaꞈ hkuiˉ nuˆ tawˉ leh te caˇ ve vaˬ le ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve. Heh awˬ naˉ shaˍ laꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'oˆ hk'oˆ lo hk'oˆ chehˇ paˍ k'o, heh te caˇ kaꞈ heh kaꞈ cawˬ shawꞈ ve aˬ. Vaꞈ yehˉ hu caˇ kaꞈ hko te leh hu caˇ g'a shawꞈ ve aˬ. Aˬ ma te leh shu heˍ beˬ ve, beˬ ve lawˇ ve ngaˇ hpaˇ peꞈ laˇ ce, hiˉ hpaˇ peꞈ laˇ ce k'oˆ ve aꞈ, caˇ laˇ hk'e ma ma ca keu tuˬ ve a htoꞈ ma loˍ le. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'o nawˬ ngaˬ hui ve yonˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ tehˆ nyi ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi awˬ hk'e leh chaw maˇ maˇ chi hk'e te, chi ve awˬ lawn chi htaiˇ paˉ lo tawˆ la ve awˬ lawn chi awˇ ngaˇ ha pa gaˬ-oˬ ve aˬ, mvuh jaˇ-oˬ ve aˬ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ aꞈ kaˍ awˬ htehꞈ hpawnˬ maˇ g'a, heˍ chehˇ ve k'oˆ ve aꞈ g'a shiˍ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi heˍ yuˬ beˬ yuˬ ve aꞈ maˇ g'a hkanˍ tuˬ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, heˍ puiˉ beˬ puiˉ jaˇ ve chaw tawˆ la tuˬ ve k'oˆ a ve, awˬ daꞈ maˇ haꞈ tawˆ la tuˬ ve. Hk'e k'o chi teˇ hkui Gaˍlaˍtiˆ liꞈ aꞈ g'aw leh te k'oˆ k'o, maˇ chaw kaꞈ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ aꞈ shawˍ k'o haꞈ pehnˇ puiˉ jaˇ. Haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ le ဗုဒ္ဓဘာသာ kaꞈ, Muslim kaꞈ haꞈ pehnˇ ve cawˬ ve, haꞈ pehnˇ ve chi aꞈ te leh miˬguiˬ hk'oˆ cawˇ daꞈ hui daꞈ tuˬ ve ဘာသာ yaˇ awˇ maˬ hk'a dehꞈ hk'a shuˍ shuˍ yoˬ mehˍ. Teˇ ဘာသာ leh teˇ ဘာသာ, teˇ ဘာသာ leh teˇ ဘာသာ taˇ k'oˆ daꞈ loˬ a shu kaꞈ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ gaˬ ve yoˬ mehˍ k'oˆ leh, chi hk'e k'oˆ daꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ la chehˇ-oˬ law mehˍ. Chi pa taw leh, kanˍ baˆ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, meh maˍ laˇ lonˉ teˇ g'aˇ htaꞈ hkawˉ hk'a hk'a peu-eˬ haˉ chawˇ haˉ paˆ te bvuhˆ viˇ poˬ mehˍ k'oˆ ve, meh maˍ laˇ lonˉ k'oˆ ve awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve meh maˍ laˇ k'oˆ ve maˇ heˆ. ဘာသာရေး ဘာသာ meh maˍ laˇ, Muslim kaꞈ cawˇ ve, Hkriꞈ yaˇ ve kaꞈ cawˇ ve, ဗုဒ္ဓ kaꞈ cawˇ ve, Hindu ve kaꞈ cawˇ ve, ဘာသာ hk'a peu-eˬ cawˇ ve cawˇ ve tiˉ te k'o meh maˍ laˇ yoˬ le chi ဘာသာ chi. Meh maˍ laˇ ဘာသာ hpehꞈ ve mehˍ le. Cawˇ ve cawˇ ve, cawˇ ve tiˉ te k'o ngaˬ hui Yeˍsuˆ ca hkanˍ suh la tuˬ kaꞈ maˇ loˍ le heˆ laˇ. Yeˍsuˆ laˬ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Yeˍsuˆ awˬ lawn bon maˍ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Hk'a peu-eˬ cawˇ k'o hk'a shuˍ shuˍ k'o maˇ cawˇ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e taw taw hk'a dehꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ maˇ cuˇ k'o chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa geh awˬ gaˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ maˇ cuˇ cawˇ leh k'awꞈ gaˬ shawˍ k'oˆ ve, awˬ hk'aˇ maˇ heˆ-oˬ mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Yaꞈ nyi bon maˍ paˍ shaˍ laꞈ lonˉ doctor bawehˆ g'a paˍ teˇ hpaˍ te leh hk'a peu-eˬ cawˇ daꞈ leh awˬ hk'e, ဗုဒ္ဓဘာသာ ve awˬ lawn kaꞈ Liꞈ hpu cawˇ yaꞈ kaꞈ maˍ chehˇ-oˬ ve mehˍ chi beuꞈ. Hk'aˬ teˇ hk'aˇ maˍ chehˇ tuˬ ngaˬ maˇ k'oˆ le. Maˍ chehˇ-oˬ ve, ဗုဒ္ဓဘာသာ ve awˬ lawn kaꞈ maˍ chehˇ-oˬ ve, Liꞈ hpu cawˇ yaꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ, chi pa taw leh, yaꞈ nyi ve awˬ leh meuˇ ve awˬ co-e lehˬ, biˇ la peuˬ law mehˍ. Shaˍ tiꞈ maˇ taˍ k'o, beˬ ve oˇ ve awˬ hk'aw lo loꞈ-e tuˬ ve mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ hui heˍ yuˬ beˬ yuˬ ve maˇ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon le, a yeˇ uiˍ jaˇ mehˍ le. Heˍ puiˉ beˬ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ tawˆ la tuˬ leh beˬ yuˬ la tuˬ ve k'oˆ a ve. Hk'e k'o chi beuꞈ hk'aˬ hk'e te te beˬ chehˇ le. Teˇ ha pa ve ngaˇ hpaˇ peꞈ laˇ, hiˉ hpaˇ peꞈ laˇ k'oˆ leh, peꞈ awˬ maˇ peꞈ laˇ leh te leh, teˇ yehˬ k'a yoˬ la k'o shaˍ kehˬ teˇ maˬ vuiˬ laˇ k'oˆ ve, a suhˉ htaˇ meuˇ shaꞈ meuˇ nehˬ kaꞈ hk'a biˇ shaˉ-e tuˇ-e te-oˬ. Htaiˇ paˇ ve shaˍ laꞈ ca heˍ la ve, teˇ yehˬ k'a ve aꞈ yawˇ geh loꞈ la leh te laˇ k'o, mawˬ tawˍ shaˍ kehˬ teˇ maˬ vuiˬ laˇ k'oˆ ve ceˇ. Hk'aˬ nyiˇ hinˉ yehˬ loꞈ-e tuˬ ve le. Chaw nyiˇ hinˉ g'a gaˬ-oˬ k'oˆ ve chi beuꞈ keu a piˇ ve. Chi hk'e taw taw ve, heˍ la beˬ la chehˇ ve aꞈ kaꞈ yaꞈ nyi bon maˍ paˍ shaˍ laꞈ teˇ hpaˍ, ha pa hpfuhˇ ngaˇ hpaˇ g'a gaˇ leh hiˉ hpaˇ g'a gaˇ leh, g'aꞈ yuˬ leh awˬ meh g'aꞈ keu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ law mehˍ. Dawˇ nyi mehˍ le yaꞈ nyi. Dawˇ nyi ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ. Aˬ ma pa taw le, heˍ puiˉ beˬ puiˉ ve chi neˇ maˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ aꞈ yuˬ ve laˇ leh beˬ la tuˬ ve, neˇ haiˬ shaˍ taˍ kaꞈ Yeˍsuˆ aꞈ beˬ htaˇ, haˉ pui shiˍ hkawnˍ mvuhˇ te caˇ k'oˆ leh beˬ ve, bon yaꞈ pawˆ keu pawˆ ceh nyi k'oˆ leh beˬ ve, miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ aˉ yaˇ hk'a peu-eˬ peꞈ laˇ, ngaˬ oˉ k'oˍ pui hk'a k'oˆ leh beˬ ve, Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi ve awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi hk'e te beˬ chehˇ peuˬ law mehˍ. Chi htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ, awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi hawꞈ a, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ gaˬ peuˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'a hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ biˇ la chehˇ-oˬ, hpehꞈ la chehˇ-oˬ mehˍ. Teˇ maˬ heˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ mehˍ le. Yaꞈ sheh htaˇ awˉ lawˉ kaꞈ k'oˆ-oˬ leh iˉ kaˆ kaꞈ awˬ suhˍ hpehꞈ la peuˬ mehˍ. Hk'e te leh awˬ leh meuˇ teˇ maˬ chi shehˆ teˇ baˬ ha pa, chi k'awˇ ha pa, ha pa suhˉ suhˍ nyi, k'awˇ ha pa, ha pa suhˉ suhˍ nyi mvuhˇ hpeuꞈ k'o, mvuhˇ nyi, ha pa haꞈ hk'a dehꞈ nyi nyi mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Teˇ miˬguiˬ lonˉ tawˆ la tuˬ ve ha pa chi htaꞈ, ha pa teˇ maˬ hk'a peu-eˬ awˬ suhˍ teˇ hpehꞈ peuˬ tuˬ ve, yaꞈ nyi awˇ nyi k'o shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi yoˬ mehˍ le, ngaˇ nyi hkawꞈ nyi suhˍ nyi shehˆ nyi teˇ ceuˬ, ha pa shiˉ suhˍ nyi mvuhˇ hpeuꞈ k'o hk'a dehꞈ nyi nyi, ha pa haꞈ awˬ suhˍ hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ leh yaꞈ nyi cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ tehˆ g'a leh k'oˆ leh te chehˇ peuˬ mehˍ. Biˇ la-oˬ mehˍ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ, ha pa kaꞈ awˬ suhˍ hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ biˇ la peuˬ law mehˍ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaˇ miˇ haˉ teˇ chi g'aˇ ve hk'a shuˍ-ehˍ, awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ piˇ, Yeˍsuˆ ve yaˇ hpehꞈ piˇ, awˬ tehˬ awˬ na naˍ maˇ cawˬ ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu g'a peuˬ ve chaw hpehꞈ piˇ. Oˇ hk'e hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ ca shiˍ hk'awꞈ laˇ htaˇ, naˍ maˇ cawˬ ve, kawˆ faiˇ cawˬ ve yaˇ miˇ haˉ ngaˇ g'aˇ g'a taˆ-e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, kawˆ faiˇ cawˬ ve, naˍ maˇ seh la yuˬ ve yaˇ miˇ haˉ ngaˇ g'aˇ awˬ hk'e g'a baˬ taˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve mehˍ le. G'a baˬ taˉ ve. Hk'e k'o, yawˇ yehˬ miˉ ca htawˇ-e htaˇ, ngaˬ nawˬ htaꞈ maˇ shiˍ tehꞈ k'oˆ laˇ ve. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ yehˬ miˉ ca htawˇ-e paˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, teˇ naꞈ Yeˍsuˆ ca shiˍ hk'awꞈ la ve chi shaˍ chiˇ htaꞈ g'a k'ai tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve chaꞈ chiˆ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ, mvuhˇ naw hoꞈ geh tuˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ baˬ laˇ peuˬ. Teˇ nyi pon teˇ nyi k'oˆ yaꞈ yaw yaꞈ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui ve k'ehˆ baˬ hpui baˬ taˉ leh, ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ nyi leh, nyiˇ hinˉ nyiˇ chi ngaˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ tehꞈ k'oˆ leh, hk'aˬ hpawˇ cuˬ hpawˇ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Chi hk'awꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Oˇ, meuˇ shaꞈ leh meuˇ peˆ awˬ kaˬ lo naˇ laˇ-oˬ hk'aˆ, Laˇ huˍ lawˇ kiˍ hk'aˆ shehˆ chi shehˆ yehˬ ve haꞈ teˇ haˉ k'ai leh, bon hkawˇ a ciˉ g'a maˍ piˇ ve htawˇ, yaꞈ nyi bon maˍ paˍ saˍ laꞈ htaꞈ kaꞈ haꞈ yuˬ leh, ngaˇ g'aˇ hkawꞈ g'aˇ teˇ chi teˇ g'aˇ hk'e iˉ kaˆ tuˬ peuˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e te leh shawˉ pawˍ k'o taˍ leh ngaˬ hui meuˇ hpehꞈ meuˇ nehˬ hk'aw lo ha lehˬ bon hkawˇ k'awꞈ tawˆ-e tuˬ ve, oˇ kaˬ lo lawˇ kiˍ yaˇ ngaˇ yehˬ hkawꞈ yehˬ leh nawˇ naˇ hpehꞈ na paˆ oˇ haˉ hpu ma hpawˇ lo teˇ hk'aˇ lo ngaˇ yehˬ hkawꞈ yehˬ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ gaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, laiˉ awˬ hk'aw lo tawˇ yaw piˇ leh laiˉ awˬ hk'aw lo bon maˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ haꞈ yuˬ ve yoˬ k'oˆ leh ngaˇ yehˬ hkawꞈ yehˬ shaˍ laˇ taˍ ve yoˬ le. Mehˆ hpfuhˇ kaꞈ maˇ mawˬ jaw sheˍ. Hk'e kaꞈ shawˉ pawˍ ngaˇ nyi k'o k'ai leh hkawꞈ nyi shiˉ nyi oˇ kaˬ lo k'ai leh awˬ g'aˇ ca piˇ daꞈ nyi leh awˬ tehˬ awˬ na g'uiˇ hk'a peu-eˬ Hkriꞈ yaˇ te law k'o, oˇ kaˬ lo kaꞈ teˇ hk'aˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'a k'awꞈ taˍ te k'ai piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, laiˉ awˬ hk'aw lo hk'a nyi chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e te piˇ daꞈ ve yoˬ le. Gaiˇ gaˬ naˆ haꞈ maˇ caˆ daꞈ mehˍ le. Ngaˬ awˬ hk'e le Yeˍsuˆ aꞈ ceh caˆ daꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ceh nyi ma uiˍ kuiˬ cawˬ ve, Yeˍsuˆ aꞈ caˆ daꞈ ve, chi ve gaiˇ oˇ ve gaiˇ, chi ve saˍ laꞈ lonˉ chi hk'e te oˇ ve htaꞈ laꞈ lonˉ chi hk'e taˇ te k'oˆ ve awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ-e mehˍ le. Ngaˬ hui daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve awˬ hk'aˇ suh, Awˬ ha hpu ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh te k'ai ve yoˬ mehˍ le. Ngaˬ haꞈ ha lehˬ bon hkawˇ taˇ maˍ k'oˆ leh tawˍ laˇ paˍ kaꞈ maˇ cawˬ. Maˍ k'oˆ k'aˇ laˇ paˍ kaꞈ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ ceh tiˉ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ g'a k'o, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ, mvuhˇ leh miˬ leh k'ai-o k'oˆ ve hk'a shuˍ, mvuhˇ leh miˬ leh awˬ maˇ gaˬ ve htawˇ, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ paˇ awˬ kui lo hk'a maˍ g'a kuiˬ hk'a te g'a kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ lo k'ai leh hpu shi mawˇ jeˬ peuˬ k'aꞈ peuˬ ve yoˬ. G'a peuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ pon kanˉ te ve yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ yawˇ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ puiˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ awˬ pon kanˉ te ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ yanˇ cawˇ ve kaꞈ maˇ k'oˆ, maˇ cawˇ ve kaꞈ maˇ k'oˆ, k'ai leh maˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ laiˇ chi awˬ hk'aw lo nyi chehˇ a laˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh cawˬ ve dawˇ sha ve ha lehˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo bon naꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ.